Studying for TEF Canada, real French speakers speak like this. Trois phrases que les natifs utilisent tous les jours. Justement. Justement, c'est pour ça que je te conseille d'accepter cette opportunité. T'inquiète. T'inquiète, tu vas surmonter ta peur. C'est pas grave. C'est pas grave. L'important, c'est d'essayer. Avec ces trois phrases, tu parles comme un francophone naturel sans effort. Your French journey starts here. Join our personalized TCF and TCF Canada prep. Link in the bio. First consultation is free.